Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Аԥсны иҟоу аерманцәа реилазаара ахаҭарнакцәа. Аиԥылара иалахәын аерманцәа реидгыла ахантәаҩы Хачик Минасиан, Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Вагаршак Касиан, Жәлар Реизара адепутатцәа Роберт Иаилиан, Левон Галустиан, аџьеи асоциалтә хьчареи рминистр Сурен Кьырселиан, Аԥсны афырхаҵа Альберт Тополиан, егьырҭ аерманцәа реилазаара ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәон Аԥсны асоциал-економикатә аполитикатә ҿиара азҵаарақәа. Аиԥылара аартуа Рауль Ҳаџьымба уи иалахәыз ирыдиныҳәалеит аерманцәа иазгәарҭо амшаԥныҳәа. Аԥсны Ахада Роберт Цугуриан инапаҿы ииҭеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, аҵарадырраҿы акыр шықәсатәи иусуреи ауаажәларратә усура активла дахьалахәуи азы. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аерманцәа реилазаара ахаҭарнакцәа рхы шрыладырхәуа атәыла аекономикатә процессқәеи ауаажәларратә политикатә ԥсҭазаареи. Аерманцәа реидгыла ахантәаҩы Хачик Минасиан иҳәеит, атәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа рганахьала аерманцәа реилазаара ахаҭарнакцәа иаку апозициа шааныркыло. Ажәлар ирҭахуп аҭынчреи аҭышәынтәалареи ҳәа азгәарҭоит урҭ. Аԥсны афырхаҵа Альберт Тополиан иҳәеит, иара убас дшадымгыло Аԥсны Ахада изаамҭанытәым иалхрақәа рзы ареферендум амҩаԥгара. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, атәылаҿы иҟоу аполитикатә процессқәа зегьы ареферендум азы аԥшьгамҭа убрахь иналаҵаны, Аԥсны Аконституциеи азакәанԥҵареи инарықәыршәаны имҩаԥыслароуп ҳәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба азакәанԥҵаратә актқәа рынагӡашьа иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа ирылацәажәон амиграциатә гәаҭара ахарҭәаара, аҳәаанырцәтәи атәылауаа рвизатә маҵзура амҩаԥысшьа, иара убас Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц рыҭара аиҿкааразы аусурақәа рцашьа ирызку азҵаатәқәа. Ақьырсианцәеи акатоликцәеи мшаԥныҳәа азгәарҭоит Аԥсны Қьырса аԥсеиқәырхаҩ иуахәамаҿы. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аерманцәа рдоуҳатә еиҿкаара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гагра игылоу Қьырса аԥсеиқәырхаҩ иуахәама Аԥсны иқәынхо аерманцәа рдоуҳатә ԥсҭазаараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Уи аԥсуа иашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан аерманцәа рымшаԥныҳәа азгәаҭара амш азы иаҭаара ихҭыс дуны иҟалеит. Қьырса аԥсеиқәырхаҩ иуахәама иара убас иаҭааит аполитикатә партиа иаку Аԥсны ахантәаҩы Сергеи Шамба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, атәыла ахадара рхаҭарнакцәа. Аермантә апостолтә уахәамаҿы амшаԥныҳәа маҷк даҽакала иазгәарҭоит. Ахачахааи акәтаӷьшәеи зехьынџьара иҟоуп. Аерманцәа рымшаԥныҳәа затик ҳәа иашьҭоуп. Уи аиқәырхареи агәнаҳа аҟынтәи ахҿыхреи, Анцәа иахь агьежьреи асимволра рызнауеит. Сынтәа аерманцәа мшаԥы азгәарҭоит март мза анҵәамҭазы, аиашахаҵара ақьырсианцәа ачгара ианыҵоу аамҭазы. Уи зыгә зыхҟьо арыцхәқәа рыԥхьаӡара ахьеиԥшым ауп. Аԥсуа иашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Аԥлиа аерманцәа руахәама анапхгаҩы аныҳәа идиныҳәалеит, ииҭеит иԥшьоу Евстафи исахьа. Қьырса аԥсеиқәырхаҩ иуахәама аартын Гагра 2013 шықәса рзы. Абба Сариан агәырӷьаратә меса иалахәхара аермантә уахәама ахаҭарнакцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Дара иазгәарҭон уи шҭоурыхтә хҭысу, раԥхьаӡа иргыланы аҩуа уахәамак реимадара арӷәӷәара ишазырхоу. Я думаю, что то, что сегодня делается, это для укрепления, для всего того, чтобы народ был единый в Абхазии и чтили праздники и благодарили друг друга за то, что они есть. Аиашахаҵара ақьырсианцәа макьана ачгара иҵоуп, мшаԥы маи 1 азоуп ианақәшәо. Ҳаԥхьаҟа аҩуа уахәамак ари иԥшьоу аныҳәа ҽнак еицазгәарҭоит. Сима Аргәын, Нисфар Шба, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб усутә визитла Москваҟа дцеит. Москва ирылацәажәараны иҟоуп 2015-2017 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программақәа рынагӡареи асоциал-економикатә ҿиаразы аурыс-аԥсуатәи аиҳабыра абжьаратә комиссиа изаамҭанытәу аилатәара азырхиареи рызҵаарақәа. Атәыла апрокурор хада иааникылеит Гәдоуҭа ақалақь Пушкин имҩаҿы иҟаз акультуратә баҟақәа рахь иаҵанакуаз аргылара арбгара инамаданы аусҭҵааратә усбарҭа иаднакылахьаз ақәҵара. Ари аҩыза ақәҵара аднакылеит атәыла апрокуратура хада аусҭҵааратә усқәа инагӡаны имҩаԥгамызт ҳәа азыԥхьаӡаны. Аусҭҵаара амҩаԥысшьа ҷыдала ахылаԥшра аиҭалоит атәыла апрокурор хада. Аҟәа ақалақь амҩа хадақәа ируаку Имам Шамиль имҩаҿы инхо ауааԥсыра ацрыҵырҭақәа рҟынтәи ихыҵуа аӡы рыҵалоит. Анхацәа аҳәара ҟарҵеит рызҵаара аӡбараҿы ацхыраара рыҭаразы. Иазгәаҭатәуп ари апроблема аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегь рыҩныҵҟа ақәоурақәа раан ихыҵуа аӡыҟьашьа ауаа рышҭақәа ишырҭало, рыҩнқәа ишрыҩнало. Имам Шамил имҩаду аҿы ацрыҵсарҭақәа аремонт рзуразы аусурақәа мҩаԥган 2013 шықәса рзы. Уи ашьҭахь даҽа хышықәса араҟа инхо ауаа аҩарӡқәа ԥырхага рырҭаӡомызт, аха уажәааигәа ари азҵаара еиҭах иҵарны иқәгылеит. Амҩа гәаны ихәыҵыҵыз аӡы ажра ҟанаҵеит, ақәоурақәа раан аҩарӡ уи ҭыӡәӡәааны иагоит. Ауааԥсыра ражәақәа рыла, дара зегь реиҳа изыргәамҵуа ацрыҵӡоуп, уи иахылҵуа афҩы бааԥс иахҟьаны рыҩнқәа, ашәқәеи аԥенџьырқәеи рзаарӡом. Ахәыҷқәа ракәзар, ахәмарырҭа ҭыԥқәа рымаӡам. Анхацәа еицәажәан, изныкымкәа рхатәы мчқәа рылагьы араҟа аусурақәа рымҩаԥгара рҽазыршәахьеит, аха уи зегьы аамҭалатәи усуп. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩнуҵҟа амҩа ԥшьынтә акапиталтә ремонт иахысхьеит, иара убасгьы араҟа аӡымҩангагақәа кырынтә ирыԥсаххьеит, аха аҭагылазаашьа иахьа уажәраанӡа ишыҟац иаанхоит. Ауааԥсыра ирҳәоит дара уаҳа иахьадҵаалаша шырзымдыруа. Инымхазар ҟалап усҳәарҭаки усбарҭаки дара ахьымнеиц. Анхацәа иазгәарҭоит, зегь реиҳа хьаас ирымоу акәны ишыҟоу иааигәахо аԥхынра. Уаанӡа азҵаара ӡбашьак анамоу, араҟа нхашьа ҟалаӡом ҳәа азгәарҭоит дара. Ашоурақәа раан афҩы бааԥс зынӡа чҳашьа амамкәа иҟалоит, насгьы аӡын аамҭазгьы имаҷым акәыбырқәа аԥхын азы рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳауеит. Ауаа ирҳәоит ргәы шыԥнаҵәаз арзаҳалқәа рыҩра, уажәшьҭа агәыӷра шрызнымхаз, рызҵаара ахаҵгылара аиуеит ҳәа. Ақалақь аӡыканал аусбарҭаҿы ишҳарҳәаз ала, адгьыл иҵоу акоммуникациақәа ари аҭыԥ аҿы ирыԥсахуан афирма «Сенс» аусзуҩцәа. «Сенс» аиҳабы Вадим Кучбериа иажәақәа рыла, аекспертиза алкаақәа рыда имҩаԥгаз аусурақәа рҿагха ыҟан ҳәа аҳәара иашаӡам. Убри инамаданы иӡбан гәцарак рыла агәаҭара мҩаԥызго ҷыдалатәи аексперттә гәыԥ аԥҵара. Уи аусура иалҵшәаны еилкаахеит ацрыҵсарҭақәа рсистема иаҵанакуа аҵеџьқәа решьҭагылашьаҿы агха шыҟоу, аха уи зыхҟьаз «Сенс» аусурақәа ракәу, мамзаргьы акоммуникациатә системақәа араҟа аханатә агха аҭаны ишьҭаҵазу, макьана аилкаара зҭаху усны иаанхоит. Вот здесь то, что я прошёл, в районе Кривого дома, девятиэтажки, там третий, там контруклон получается по сравнению с этими отметками, которые отсюда я нивелировал. И сейчас я до конца должен пройти до железной дороги и туда, до Полакова, там, где это они закончили, вот эту вложили, эту канализацию. А потом я составлю продольный профиль, там отметки дна и верха люка, все эти отметки нанесу, и картина будет ясна. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа ихыҵит 85 шықәса. Урҭ рахьтә 50 шықәса уи амузыкатә ҟазара иазикит. Ажәабжь иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Кәасҭа Ченгелиа даныхәыҷыз инаркны амузыка бзиа ибон. 10 шықәса ракәын ихыҵуаз аскрипка аҵара даналагаз. Убри инаркны иԥсҭазаара аҟазара иадҳәалоуп. Убас шакәугьы, иҟан аамҭақәак уи зынӡаск данацәыхараз. 1958 шықәсазы дҭалоит ауниверситет, афизика-математикатә факультет. Аха ахәбатәи акурс анаиркы, игәы иҭеикит амузыкахь дхынҳәырц. 1970 шықәсазы далгоит Қарҭтәи аконсерваториа. Раԥхьатәи иашәа иҩыз иахьӡуп «Сыбла еиқәара». Усҟан ихыҵуан 29 шықәса. Иара иажәақәа рыла, аԥсҭазаара иаҵоу ахаареи абзиабареи агьама ирзикыз ашәоуп. 1978 шықәсазы еиҿикаауеит ансамбль «Риҵа», уи ашьҭахь иаԥиҵоит Очамчыратәи «Ерцахә». Кәасҭа Ченгелиа аамҭак азы напхгарак иазиуан адунеи аҿы еицырдыруаз абыргцәа рансамбль «Нарҭаа». Ирацәоуп ансамбли иареи ироухьаз аԥхьахәқәа, изҭаахьоу атәылақәа. Аха зегь реиҳа иаликаауеит 1974 шықәсазы 22 аҳәынҭқарра рхаҭарнакцәа злахәны Венгриа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә фестиваль аҿы абыргцәа рансамбль «Нарҭаа» иргаз аиааира. Иара иахьагьы аҟазара сыԥсҭазаара еиҿызкаауа акы акәны иҟоуп, иҳәоит аиубилиар. 75 шықәса ҵуеит арҿиара снапала акижьҭеи, сшыхәыҷыз аахыс. Уи убри акәзаргьы ҟалоит хәыҷык сыԥсҭазаара еиҿызкаауа, избанзар, акы уанаҿым ухагахар ҟалоит. Акомпозитор иқәра иахьмырԥшӡакәа, аамҭа иақәшәо атехнологиақәа инапахьы иааигоит, иара акомпиутер ихы иаирхәоит ашәақәа раԥҵараҿы. Сара ари акомпиутергьы сзымкуеи, акомпиутер уа слаҵатәоит, егьрааны исҭаху снамҭаргьы, уа иаргьы саргьы ҳаидынҵәаланы аицҳара ҳаҿуп. Уамашәа ирбоит шьоукы абри 85 ихыҵуа ибатәи компиутер узҭало ҳәа. Уи анцәа духар, уи ашықәс иамаӡам, уамак ыҟаӡам. Кәасҭа Ченгелиа иаԥҵамҭақәа рҟынтә иаликаауеит аибашьра анцоз аамҭазы ииҩыз. Урҭ иреиуоуп аԥҳәызба рмаҭәа зшәу, аиааира уҳәа ажәлар бзиа ибаны ирҳәо. Акомпозитор иазгәеиҭоит ашәа аԥҵаразы атема аԥсҭазаара аҟынтә ишиго. Уи иануқәшәо, иуқәшәо уздырӡом. Уажә ушнеи-шнеиуа, аҳа, абыржәы мощный хварцкиа еизаҳашәа аԥысҵеит. Иара дгероимхазҭгьы, иара дысԥыхьамшәазҭгьы излаҟасҵозеи? Убас аԥсҭазаараҿы ушнеи-шнеиуа акы уақәшәом. Ма лирический ауп, ма патриотический ауп, ма военный ауп, акы уԥыхьашәом. Убри гран иҟоумҵаргьы ухы ҭыҵраны иҟаӡам. Стәымҭа сҭагылоуп, иҳәоит аиубилиар дыхәмаршақә. Анцәа исаҭәеишьар, 100 рҟынӡа снеиуеит, азгәеиҭоит иара. Аԥсуа аԥсынҵры бзианы иныҟәиго, акыр днеиуан. 100 дахымскәа, уи макьана ихәҭамызт ҳәа дырԥхьаӡоит аԥсра. 100 уанахыслак, нас. Уажә сара 85 схыҵуеит. 100 снеиргьы сҭахуп, аха уи нас Анцәа инапы иакуп. Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу акомпозитор Кәасҭа Ҷанглиа иахьагьы арҿиара даара ааԥсаӡом. Ашәақәа рҳәареи урҭ раԥҵареи иԥсҭазаара иацнаҵоит ҳәа иԥхьаӡоит. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 27 атеатр жәларбжьаратәи амш акәны иԥхьаӡоуп. Убри инамадан Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысит актиорцәа злахәыз аиԥылара. Ажәабжь ацылҵоит Милана Адлеиԥҳа. Атеатр жәларбжьаратәи амш иазкыз аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥысит Аԥсуа драматеатр актиорцәа алархәны Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы. Арахь иааит Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчаразы аминистр Эльвира Арсалиа, уи лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа, атеатр аусзуҩцәа. Еиҿкааз аныҳәатә хәылԥазы аартуа амузеи аиҳабы Светлана Курсаиа инарҭбаан дазааҭгылеит аԥсуа театр аҭоурых. Анаҩс лықәгылараҿы иазгәалҭеит Дырмит Гәлиа атеатр ашьақәыргылараҿы иааникыло аҭыԥ. Дырмит Гәлиа аԥсуа профессионалтә театр, аԥсуа театр иааидкыланы иуҳәозар, аԥҵараҿы, ацәырҵраҿы, аҟалараҿы иџьабаа ахә ашьара даара иуадаҩуп. Аиԥылара иалахәыз зегьы ирыдылныҳәалеит ари амшныҳәа Аԥсны акультура аминистр Эльвира Арсалиа. Ус рҳәоит, ахәаԥшыҩ дмаҷуп, ахәаԥшыҩ днеиӡом атеатр, даҽакала дҟалеит. Аинтерес иҵегьы ицәырҵуа иалагеит атеатр ахь. Нас ахәаԥшыҩ днеир иҭахуп атеатр аҿы. Еснагь ҳара ус ҳҳәоит, нас, атеатр аҿы апроблемақәа рацәоуп ҳәа, уи сара сыда, сара саҵкыс шәара еиҳа ижәдыруан. Аха сгәы иаанагоит атеатр аҟазара аиааип ҳәа. Акыр шықәса аԥсуа драматеатр иазааԥсахьоу арежиссиор Виачеслав Аблоҭи игәалаиршәеит ирҿиаратә ԥсҭазаара аҟынтәи ахҭысқәа. А там есть сцена, где Софа играет комиссара, и у неё планшет такой, и она открывает. Я тихо перед спектаклем взял, нарисовал человека в гробу. Митя бедный смотрит со сцены, смотрит так. Он опупел. Атеатр амш уи иазгәарҭоит даараӡа, ишԥасҳәари, зехьынџьара. Ҳаргьы абас ҳаидкылан иахьа абра ҳахьааиз, ҽааны иҵегьы ҳрацәахо, аҟазарақәа иҵегьы ирыцло, абзиабара иҵегьы иҳабжьало, избанзар абзиабароуп зегьы-зегьы ауаа еизааигәатәны иҟазҵо. Аҟазара абзиабаҩцәа иргәаладыршәон изнысхьоу арҿиаратә мҩа. Иалыркааит зегь реиҳа рхаҿы иаанхаз ахҭысқәа. Иҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аусмҩаԥгатә еиҿызкааз. Милана Адлеиԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжьазы досу шәыгәҭакқәа нагӡахааит. Ааԥынтәи агәалаҟазаара шәыгмыз. Амчыбжьы аҩнуҵҟа Аԥсны иахьаҵанакуа анырра анаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥҭақәа хылоит, ахаша инаркны амчыбжь анҵәамҭанӡа амш еилгоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Уаҵәы амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала маҷк ақәа леиуеит. Аҳауа ԥхара ҽынла 13 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 4 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 11 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 3 градус, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 5 градус, ҽынла 11 градус. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, маҷк ақәа леир алшоит. Афон Ҿыц уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, лассы-лассы март анҵәамҭазы акәыкәу абжьы шәаҳауазар, амш бзиа иазҳәоуп. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.